1, dobre. Počkaj, tohto zombika ti tu dám preč. Ďakujem. Nestaraj sa o neho, lebo možno uvidíš tie veci, čo sú tu. No, ďalej. Nevidel som nič. 2. Dobre. Ďalej. 1. Ďalej. 3. 3. Tri. Dobre. Ďalej. 4. Ja som si teda všimol, že omylom som tam dal dvakrát hento. No, ďalej. Tak 1. Dobre. Ďalej. 4. OK, to je asi najlepšie, čo si tam mohol vybrať. Ďalej. A 1. OK. Mob. 3. A ne, no nebo, no 3 asi 3. Áno. Lebo ja už som tam už vybral. No, ďalej. A číslo, že? No. Tak třeba 2. Aha, dobre. Môžeš sa pozrieť. To je dobré. To je dobré. Sice ten chestplate není, to je blbé. Ale toto a toto. Ináč ty si Daj mi 10 jídla. Počkaj, daj mi toho šelkeda. Daj mi 10, jo. Daj mi 10 jídla a... Počkaj. Běž. Give... A nemám žádnou helmu. No, ty si si vybral presne tie čísla, oné, ktoré tam oné, nemali nič, tie dva. Takže 10 golden carrotů si dám, dobré. A dej mi to dřevo. Ja počkaj, ja som zabudol, lomené. Já už to mám, stačí jen to dřevo mi dát. Počkaj, aké to je drevo? Cerison. Lomené. Počkaj. Ja idem tuto. A koľko mám číslo vlastne? 3. To je 17. Říkal jsem 3 nebo 2. Tuším, že 2 si hovoril. 2. No, 2 si hovoril. To je dobrá, dáš mi aspoň unbreaking. Dobre. Unbreaking damage. Počkaj, dám ti... Unbreaking, počkaj. Počkaj. Dám ti unbreaking tedy. Už mi nemusíš dávat nic, už všechno jsem si dal, ale jen ten unbreaking mám. Dobre. Počkaj, idem ti spavnúť tých 80 šalkedov. Já dám jenom pro kovadlinu. Stačí, jo. Dobre, už. Dobre, ja si počkaj. Ešte túto to dochádam a... Aj túto. Môžeš ísť na to. Môžeš ísť. You can do it. GG. GG. On to tak může odpálit. A tuto death message jsem ještě neměl, že jsem byl odpálen šalkrem. Zaujímavé. Nože? Jak ťa môže odpáliť šalker? Mně se neptej. To jsou ty koule. No skvěle, já jsem to dojebal. No. Asi jsem to nedal. Nevadí. Dobre, môžeš dať lomené kill all entities. A pôjdem ja teda konečne. Dobre, já jenom rychlo dám všechno pryč. S teboj. Jak vypadá tento mob? Počujem nejaký... To bude piliť. Já jsem jenom chtěl vědět, jak vypadá, já ti ho tam nedám. Ten zajímavý. Ups, omylom som spadol. Ne, zombík, utekaj. Počkaj, musím... Dobre, nič som nevidel, neboj. No, môžeš, pojď do toho. Dobre, konečne už môžem vyberať a prvé si vyberám ako 2. 2. To je dobré. Ďalej si vyberám 4.
To je taky dobré. 4, To je blbé, co je to nejhorší? 1, Jsi vybral druhý nejhorší? tedy To je dobré. 2, Speciálně jako. no 2, Pokud vybral nejlepší. Co jsi mohl? No, tedy, další dva? Ne, jo, dobré, 3, na blok. mhm, No, jídlo, 2, to je dobré. A poslední dva, mob a číslo. mob dávám tedy a číslo 2. Tak pojď se kouknout. OK, som zvedavý trocha. No ideme odtiaľto. Aký meč? Hel má docela pohode. Pohode. OK. To sa mi ľúbi, to sa mi ľúbi. Ďalej mám postiel. Ďakujem, že ma ochraňuješ. Dobre, to sa zídem. A pillager normálny a 8. Tak to mám možno to mám vyhraté, možno ne. Počkej chvilku. Dneska som Môžeš. Dobre. Útok! Podle mě by ti shield pomohl víc u tohoto. To áno. Ale nevybral si ho. Dobré. Po něj. Ani to tam ti neprasknul. Kolik jsi měl? Kolik máš? 3 jápka. Dobrá. Však dneska som s nimi bojoval v hardcore, takže... No dobre. Si zvládnu. No dobre. Ďakujem, že ste pozerali toto video. Môžete dať like a odber a čaute.